Halo, Ca. Iya. Ini yang lu ngomongin kemarin nih. Iya. Ada nih di kontrakan nih temen gua nih, di juragan. Apa juga ada di tambak gudang apa ada dia mah. Iya, lu kemari aja Langgar 3 Jaga Karsa ya. Iya. Semua ada. Iya, ya udah ntar kita gambar bareng begitu istilahnya. Iya. Urusan makan jangan pikirin. Ya udah. Ya udah. Waalaikum. Assalamualaikum. Iya. Masuk angin lu ya. Ngomongnya belit-belit lu. Iya. Gua kerikin leher lu ntar. Kita serang di bedong coy. Ini yuk ke gang nungguin dia. Ntar dia bingung lagi. Iya, udah, lekas dah ya. Udah, ayo. Gua pengen lihat dah ntar kebolehan lu dah. Sini lekas dah. Iya, yang mau gambar. Ntar gua kontrol dah ya. 2 hari lagi. Woi teman-teman, subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi bikin videonya. Klik juga tombol loncengnya, biar dapat notifikasi kalau kita upload video baru. Jangan lupa nonton sampai habis. Bagus Bagus banget ya. Iya. Mantap emang dia. Bagus banget. Dia Sampai juga gambar gua. Iya, untung lu aja gambar gitu. Jago kan temen gua. Parah itu jago juga dia. Bang. Itu si Caca Japat. Gua gak nyangka ya. Wah, lu gambar. Hidup. Hidup bisa. banget. Berasa kipasan hidup. Satu TK lu sama gue itu. Satu TK. Iya. TK Al Kausar. Wah, gimana orang lu tembus? Pasolini gua buka. Depan apotek generik lu. Wah, Iya, sini. Iya. Al Kausar. Eh, Buset. Oke, emang itu udah internasional dia. cakep dia Iya, itu. pantes orang tangan set. Gue pernah begitu, Tang. Sut, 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 sut. Udah nih. Cacing kremi jadinya. Ya. Saking Ngusel-ngusel anunya. doang. Saking anunya. Ngusel-ngusel Iya, doang. makanya, Bang. Kagak Kalau kayak dia. bahasa gua tuh gua terkesima sama lu juga, Terkesima, terkesima Apa? apaan? Terkesima. Oh iya, terkesima. Tapi ini kita masih seger banget ngapain lagi ya? Bingung gua. Iya. Bingung. Gimana? Lu kagak ada ide apa? Hah? Biasanya dia ada aja nih. Gua udah mentok gua, Bang. Iya. Kemarin udah bikin obat bewok. Iya. Nah, Perpanjang STNK udah. Udah sampai juga. segini. Iya. Sampai dia kita tinggal buat makan burger, udah. Wah lu kagak. Wah lu bener-bener lu bertinggal lu tega bener lu. Ya lagian lu kelamaan. Lu mau buang dulu. Mandinya di Majalengka kali Lu dia. mau buang dulu kalau nggak dibuang kagak muat. Iya sih. Gue tahu soalnya nih yang dikeluarin sebetis-betis. Buset. Iya lu Wah, ini lu. Wah sedih itu gua. Apa kita udahin aja kali ya? Kita ngibur mulu. Udah aja kali dah. Udah aja kali ya? Langsung juga nih kayaknya. Kita juga kan butuh hiburan. Emang Ya bener juga. sih, ini nyari hiburan gimana ya? Emang Langsung gua. Biasanya lu ada info Tang, temen lu tuh pada Gua bingung. bocah-bocah Iya. sebelah sono nong, nyetan. Sebelah betan ya. Iya. Assalamualaikum. Bang, pada ngapain nih Bang? Rumahnya pada kagak menggabat, pada lemas-lemas banget. Mas, ion gua udah habis. Habis, pusing, ringsung gua. Butuh hiburan. Iya. Hibur Ada. mulu capek ya. Bener. Pas banget nih. Tahu Denny Caknan nggak? Lu gua tahu. Los Doll. Wah. Di Jawa yang di Jawa. Oh, yang lagi hits banget tuh Tetangga ya. gua ngeplay. Ngeplay mulu kalau pagi tuh. Habis asar nih di samping standar kali kau ya. Ngapain? Perpom. Ini perpom di Jakarta. Ini. Perpom. Gimana? Dungdat. Dangdut ya? Iya. Lu dong gimana? Lekas kali udah kali Lah ntar. iya, ayo Kalau dah. lagi gini buat ini. Kostuman. Ya iya dong. Iya kan? Jam berapa? Habis asar makanya jangan lupa rapi-rapi. Ya udah mandi barang. Iya, bekobakan gitu Ini ya. kita kobakan Gua aja. ngeliat Sincang dulu. Iya udah makanya kurang Gila rapi banget sih itu. Yang penting gua udah ngasih tau ya dah. Ya. Iya. Gua mau nyepu ayam dulu nih. Ya. Yang warna hitam. Mana itu mau sepuh apaan tuh? Jengkol. Bocah datang kagak sih? Kayak kagak hidup gua ngomongan dia. Mau? Iya, Lagi dangdut sore-sore ya? makanya curiga gua. Emang gak begitu. Mau. Ya kalau biasanya nih ya, kalau artis-artis gede nih, Hah. emang cuma sore biasanya. Kenapa bisa begitu ya? Jobnya banyak kali ya. Jobnya banyak. Habis ini ke Majalengka kali ya. Majalengka kemana Beli aja. kecap dong. Iya, Garut ini kita kagak tahu udah kemana. Iya sih. Emang bener tapi emang samar-samar. Orang tadi aja katanya antar ayam, antar jengkol Nah, sepuh. makanya Tuh bocah dadak kagak sih? makanya gua ngeri dah. Ngeri ya. Iya, tapi kayaknya kalau emang bener kita lihat aja lah ke liburan mah. Om Udah, kita yang kagak ada penting hiburan ini. Kita ada hiburan, kita Bener. ngibur mulu ini. Oh, kita kan iya. butuh hiburan. Kan kalau kurang hiburan, duit kagak apa kagak ongkol kita Iya. biar kagak diem aja. Makanya. Eh dah, Udah kali mandi dulu kali. Iya udah. janjian di mari. Sini Apa lagi. gimana? Sini lagi Ini nih. lagi kita rapi-rapi dong. Lu gantian bener. Muka lu jangan pakai yang ini ntar kita bohong. Oh, iya, Pakai yang mana? aja. Yang satunya lagi. Kalau Lagi yang gua charger. Kemarin mak gua bilang emang charger dulu mau. Iya, gua pakai yang ini lemas. Mandi mukanya. bareng jadi kan. Mandi bareng Nah, jadi. gua ngeliat Sinchan lu dong mandi bareng. Gak apa-apa, Sinchan, bewok Iya, ya gua kan. ceburin. Ulil. Iya. Gua minjem motor lu ya. Apaan? Wah. Emak gua nyamcap aja galon di rumah habis. Wah, lu durhaka lu. Gua pengen isi ulang nih marah-marah, maunya aqua. Ya udah, isiin ya kasihan nyanya ya. Udah isin bensin gua juga dong. Iya, ntar gua isiin pakai air aqua ya. Bisa. Dia baik tenang aja temen gua mah. Yaudah, Iya. iya kita mandi dulu. Mandi. Lu gua mandiin apa? Ya, Kayak mayat lu. bedagin aja udah. Ah, hilah hilo deh. Ini mau buat minjem buat beli galon aja gue yang sengsara begini. Ah. Lagi motor bogrek gue sih masih dipiara aja sih. Kalau mau kiloin sono Madura kek mana kek sono. Ah. Si bensin udah, air galon udah. Emang minumannya kuarawan ini dia nih. Gue rasa mah. Buset berisik banget. Lu tahu orang lagi fokus mandi tang lagi. Gua mau mandi nih. Lu kayak gerandong oh gitu ah. Lu kok di sini lu? Mau? Lagian rumah gua, lu berapa episode kagak tahu rumah gua gimana sih? Ini rumah lu ya? Iya. Gua baru mau mandi nih, berisik banget kagak fokus gua kalau mandi. Anduk lu El Matador. Ini begini emang anduk-anduk Oke. kita. Kayak episode kemarin itu. Iya, anduk-anduk kita begini dah, kagak ada yang semenggah. Lu ngapa sih? Nih, motor bogrek begini. Lagi lu masih aja minjem motor juragan begitu adanya lu Emang pinjem. kagak ada lagi kendaraannya. Ya, Lu ganggu gua mau mandi aja sih. Alat lu sama gua. Ah, kita buru-buru ini. yaudah, kita janjian dari biasa deh ya. Iya, Tunggu mandi dah. ini businya nggak lu benerin dulu. Ntar ada rumputnya lagi kan ya? Kita kan ada rumputnya. Iya. Coba nih, sama gua bentaran dong nyala kali. Wah, ini businya nih, Tang nih. Itu tuh. Udah dah. Gua mandi dah ya. Kita ketemu di balai dah ya. Iya, udah gua mandi ya. Ya. Nah, gua tinggal aja dah. Lu sih kebanyakan gaya. Ayo, udah. Kita jalan keburu habis tuh dangdutnya. Iya. Op, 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 op. Ini lokasinya di mana? Tahu lu, bingung ini di mana ya? Tapi gua apa? Kagak, gua nanya aja. Nyium bau nggak enak ya? Iya. Ini bunyi tapi bau nih. Mulut lu deket hidung kali. Wah, spirit lu ya. Kagak, perut gua bunyi coy. Oh, buset deh. Eh, di mana nih lokasinya? Tapi gua ngedengar bunyi-bunyian ini. Nah, iya nih. Wah, iya nih bener bener bener. Kok lu begitu, Bang? Ada suaranya nih. Iya, di mana ya? Ya di sono kali no. 16 meter ke depan. Oh. Sono. Yaudah, yuk. Udah yuk. Wah, Ayo, udah. angkat dah. Ayo. Masih jauh juga ya. Wah, Wah, kontainer. Benteng Cina. Palingin nang tendang dangdut ayo. Ayo, nonton dangdut pada lu. Iya, ayo. Pada kocak-kocak banget dandanan lu. Woi, gila udah mewah begini kata kocak. Setil Los begini. dol. Kagak ada. Gua ada pertempuran langit aja. Wah, susah. Payah ya. Payah lu. Jangan ganggu gua. Payah lu. Eh, payah lu. Wah, dangdut nih. Buset, lu pada ngapain lu? Lah, lu nonton dangdut. Nonton dangdut apaan lu? Buset, nonton di YouTube. Kacau banget lu. Bubar, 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 lu, bubar, lu. Wah, ini dia, ini bubar nih. Oh, sini, turun, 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 turun. Turun, sini, turun, turun, turun. Apaan lu? Lu kacau banget lu. Ini dia nih. Ini dia nih. Rasain. Rasain. Kami dari Lu ngomong, lu ngomong. Sini, ayo ngomong. Sini, sini. Coba. Turun. Sini, turun. Dia bilang, ya sini. Jangan lupa like, comment, subscribe gitu. Ya, coba, berapa? Ya. Jangan lupa like dan subscribe. Udah.